Kɔŋ ya cieŋ na ye ke ja bɛ̈n. Aca dam ke video just. Akɔl wek gɔŋ ë welcome again. Raan ke thök jama. Gɔŋ ya cieŋ naai. Gɔŋ ya cieŋ naai ke bɔ̈. Bun bï gɔŋ yic tï. Kɔc daai. Kɔc bï lɔ wei wɔ. I saw the live video, cï live video. Video wa lui record. Kɔŋ ja cie. E bun tök jɔ riɛk. Pan abï bɛ̈n Kolnyaŋ. Bɛ̈n gɔŋ ya cie ka kënë. Bot kërɔɔ ke thiäŋ ëbɛ̈n. Kɔŋ ë ja ciëk acï bɛ̈n. Yïr ë miäk köl. Këda wa cak riik ënë wek. Ere. Iye, ye, ye, ma buri. Kɛn ba de ba dït akuɔi wɛl ke dɔk la dɔl alɛ, kɔp la wɛl. Ya bɛ̈n wa thok, gɔŋ ë ya ciëën. Jaɣel Bot. Wën bï gɔŋ ya cäŋ naai. Ee kë lor ëkën wa thou ë kɔɔr bɛ lɔ wei. Kuan Bor ëbɛ̈n ka lor ë. Tɔ̈ dït, dït na buɔt dït dït. Paan Kolnyaŋ tɔ̈ bot yic ëbɛ̈n. Ba lɔ yuɛ̈r. Paan Bor bɛ̈n ke lor gɔŋ ya cieŋ na. Bɛ̈n Majök. Thok jama. Bï Majök. Atëkë. Bï Majök. Jabɛ̈n. Bï Majök. Bï Majök. Bï Majök. Ca woi. Deŋ Gok alɔ. Cï lor ëkënë.